kurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseria South Korea niko bagutuka imeyomo cy'ubusungo asama gacho ahuru tawa sirirongo nya kabere eyirangene nebengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetera se chinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 860053 Nuga Best Kotanga Mbuya Kogwa Kogwenia. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwegeli bale plumbing, masonry, building technology, civil engineering, ase ensema ya computing and informatics. Mkwegeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security, na wego na network system administration. Ase ensema ya electrical and electronic engineering. Mkwegeli bale electrical installation, na wego electrical engineering. Ase ensema ya cosmetology. Mkwegeli bale hairdressing, wego mbabwate fashion design, mkwegeli bale food production yani cookery, na wigo food and beverage production. Wigo mbabwate course ya driving kuchia sabali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata n'engoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mbungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kero umwana nkanyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bacha tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migwetera sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyugwenyo lero bumanyi uburago konye asubugima obumakiaya. Tariki na mirongo ebiri omutinyino yokano mwakano yobachirubira mirongo ebere ne tano nomo mwanchu murigerinde no kwigena mbiyorando siasole nago kwanire abayigo kwarigane kwanyora mwana moya yekyunga chinsenye cyabo no utiko elieterani sera Nyakundi sense meli bamanyerero nere Wilson Makoli nago sabire tuskare. Go chake kyunga chinsenye ni gobo mogoko monene asawanya kenyoro ba 81 ime yegwodi nyako ebunge ya Kitutu cha South asoka nyorumulero last mile kone kichivite ngana bagotona witiani miaka 50 batanya korra nigo batigaira magega asamugendo elion gwekinia korengana nigo banyiba babeira sigesunte
asa matuka mangasa bono bagokeirwo bakararibu mujumbe w'ebunge y'omusike Anthony Kibagendi muri kitodibo na asanya robotirwa sinchira y'obwikirano Muchakano bobosemeria asa abanyakenyoro ba IT1 bochura egotoke wodi ya Nyakoe ase abamenyi bensemeyu bagokeire egetambukiro gestima ya last mile ase gento batanya korora kuruo gutungwa wense Elieta liane korwa Briska Nyanduko Nyabera Jose gaiti 1 twachandikire miaka korukoru buna twakanyome tugocha twana korora muro abatinse kindo burabuo baroro bono rende muyamano twakire buyamano mwarentiro burabu seito gaiga demona koruna kaibore twe na ikire bono munande gambugate miaka kwetani 16 twanya korora murira twachandikire abana baito obachandikete mbali kororera bone muriro tuborete bono ikiki choko akero mubungo ito Anthony Kibagendi biyamono sokoto kutoa mete kuaretire egetambukire kiga inse yo mujumbe okitutu chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi niko bano baruro kuboria omurobeleyo igagoikirana asobwango ekiagerani go babiri bakomenya segesunte asamatuka mange igendo nari kuboria muchumbo ito kwaretire mete kinyuge ito gaiga na estimate gebe konte immediate because chiposti choma ete go abananchi bara bakorete security warwanja immediately nonya this week estima yoka security chake kokorora no ngo weekend tonyo twanyolira umuriro abana baito banyore umuriro basomera amaine bitu achandikire ebirero tokorera twabeire chinga kichinyinge tokonya gwokeria abana ibe yansa chinde tokoenda sa mafuta twanyora mafuta taya lero taiyo twagokire mono etari no moerio nsemo yende okubura gwestima chinsemecho ni gobono kwabeire go kubairania magega asa magenderero egekorekero kende kiabereke gokongya nonye noburendi bwensemeyo abande kurwa kine tembana barazima ine transfer yoke kwa ndangani pande tupara nyali sima banya korora la nyomba chabo boni ngando bwa nyona abana bakolega cha welding mbabu ati ase bakolega abana ba ko nyanya simi ngorozi bale abago cha chisim pendele ngirita kerega nandu ka myono so mesimu ke bagende sa ne ya gumo no sa iga ali diari ogi mesimu ngwe na ja ke to kanya rosi ankorozi weru ko mwa grande ngona se ke ya ndo ko kola bono digato be to bua de la nemo se si mbaje to kole wiring kilo monta kole wiring Rega asaba menyi bekenyore keiga ni go bamo koboko anene asoko genderera kubwate se Dr. Fredo Kingu Matiangi nande no atotigarete ngandu ndobwati omokwane ligoraria mochumbo itonto goitabete nduto gote abantu ta nonya Matiangi ndomo itabete ndori kwango mogusio mindo na ndo tigataro sekero gekengeche seitoga gotogo te Anthony Kibagendi mujumbe kabe munole iga no tole maega yao na no tole na Matiangi nduna botorigo omo usino anya tuli buna tureiga turabake gaturabika ngo torenge egekombe geito ngaichuri Anthony Kibagendi ano monto mia no tole na Matiangi kabisa togo tebanga one time Kurega ase kenyorogia IT1 kegotoka ward ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South me county ya Kisii ile ngongoro kwa Dipon Asanya Unenchera nyama yo koliga chinchera chokomento mubaro bwa kichukura himeye county Nyamira nigo litukula lere kyombe gete toba choline chimbebe IBC bakora bwana mu commissioner w'ekyombe kyo Asirisa Francis Adwara Waikarana sige kare kyongamo no mu county commissioner we county ya Nyamira Shufa Mwejuma Omare omo jumbo hokitutu masabu muskikirivu gesairo habara chikanisa na waigaba nchi ukwana sige kare kyo Professor Adwara igakwana romo baromo ke hoyubwe sokire haigwa kweli kiabuna ba kichukura asibo igwa hira chinga kecho na kubolia basangwe sokia sobunge na kubwata chikuro muri kitofati gadi Disemba no roboti ura sinchira yubwikirano
ekeiga negikaro gyokurigia chinchira cyokubasegeta basae na onde bwensi utarabwate ekura kurende ori ne kibande igoro yobya bwokwerikia ekura na boigo gwaka ekura puna enchira eyemo yogokinia omubaro bwaba kichikura na igo igikare ekeiga nigo kiaragwa no mukomishona wekiombekeria ketenderete obochori na boigo chimbebe kya IEBC asereta Professor Francis Adol. Simply try to talk with them and try to see how we can help each other in encouraging people to come out and register in large numbers. We are always looking at ways to improve on the ways we do things, including voter registration, which is what is in our hands just now. Twachaga as a stakeholders forum, a commissioner wa IEBC acha na litoba tojale kusanga na kero monto chikanisa human rights group abarai na bananchi au koranga ki turapente abantu bakwirika bwati chikura aiga nigo Professor Francis Adol ahenekia buna gwikabono asomoroberio oyogendrete bwokurikia bakichikura abaya imeye county ya Nyamira nigo omobaro omokemono nigo onyareko bakogwesokia na kurikiwa buna abakichikura aseboigo abaenekerie abanyamira buna oria utache konyora ribaga ryokurikiwa buno mwaki ekura nigo chiobisi cha IEBC chirache kogenderera kubarikia nonyanekera omoroberio We have noted that Nyamira County is one of the counties where the registration has not picked up to the levels that we expected. We received information that the level of voter registration is not very high, and we are appealing to people to come out and especially take advantage of the next few days when ECVR is still going on. Of course, after ECVR, we are going to continue registering people at the constituency offices and also at Huduma centers. Ase ensemo yaye omobunke ukitutu masaba omosekela ifombane kisairo nigo airire chinga kechi na kuboria omogusibwe ensi kutumika chinga kechi bya IEBC yabekire ensemo ase okubarikia abakichikura abaya puna enchira eyemo kochora abarai abaya oribere lyo konyoranga Nyamira bado maegere actually ni tutoshigete Kenya ngima we are number last in the Republic of Kenya neyo turikorete bichekia ekarnande tumaite ngantu bwato yo moito kuriye kirogeke kyobona na bwetse igerazma abantu baito abasae amona abagakambara abange twanyorera batabwate tikura moso kesiko ubwate chikura bone ekaruto bwate ECVR eye ete IEBC obosubore bagocha chikona au esi constituency cheto tubwate chikura nabo soroira abantu banyamira tafadhali toso kesiko IEBC yabikire mikakati emia yokororanga abantu bonse babwatire chikura tiagocha kolera nguburai no bobe ekerota iyo esibali bakubwata bagochora barayaba ekakinereye wate kura bona iga keuka 2027 onyoreri bagali yogochora umurayuri ekerengere kyao kekoete oraba sokonya NCA ito na county amone constituency amone chiward cheto Kingo reporter Gatembe koraiga se bunge ya West Mugirange yego toke meye county ya Nyamira Nchefatigad Gesemba unanjira yamo yokoreto gosiani gati abana boda awakoro bonchiri wabo hime yomochakro kani gobono botenili bili abure ya boda Riders Owners Association watarogi karo yokobaleta hamo na abana boda kurwase county ya Kisimu nili Nyamira bakuragwa n'umunyakiro gobo bana Diorindo nigo baganira abana boda gutwaro bomo na kubaganiko karomokia ase sector yo heliko egendelia nigo boigo biatanana kurwase chiburaburu icho cyaralekana ime yo mucyokaro kachinga ki chokoleto gipasie timu ya Shabana mo likitopoli kapokara norobotirwa sinchira yoboikira Bana boda abegansiria haburi ya bali manyakantabna Masaba North Boda Riders and Owners Association nigo bacha mobale nekerenga yoko baleta bana boda amo na nene abo bagokora obonchili bwabo imeyo muchiga okeroka kurwa ase county ya Kisimu ne county ya Nyamira twakora mukutano twagiri unanimous ringana ki we want keroka tutwale unity
asaba na boda boda ndota etiko twara rangos between Chuni ward Rigoma ward mintobunebi nekerenge kenene no koleta obumono morembe ase town yaito ntuntoka bwati bantu tokari kuboli kura jinde ntoka bwati mirengende so ntuntoka bwati gento Chuni ward Rigoma ward igoteru na members ba township so egente kenene no morembe egera abana boda boda baitu bagendere kuchimutwe kulingana muno munyakerogo William Budiriabo asirita Benadorindo nigatebringa yenere nchira yuka aranyara ko bagutinya orendi na boigo na koleta obusiani ase sector yiga ya boda boda asinge njoko ngusana kwenye kwa rabeire town ya samatuka mange bono tutaiko tukumusiramo manyete chisanjiro muntu akonyoraro musali okungene ngakaro murengo oyo no yonda akaro murengo oyo oyogera security ya base town ekaro twatebane tutoko basobo amo iko itimini singana ki bono muntu iko chikumusira kando atebenga kale pati ketengao eyo ekogera yale tobosali iko twatebirenga asobo amo tukumusira asoko bamo twense ngwetera se gikareke gasaba na boda boda basembiri ko sonania ase welfare ejo kirabakonya kwegendereria ase obugima bwabo nalengwa kiraba na boda boda bana bamusaba no timbu yamano ase association itu achaka tumusiramu tokonya nebu nabana boda boda whereby to under to register members tutagete to tokonya nego chiposia wine team ya boda boda welfare a part of association tokokonya na kero yo moitanyo rumo chando na botoko so yoko bako twakonyana igo hagendere ko bwa kwasemya bana boda boda kwene kikubwate machiko ejo gwetanga muneme basokano yekibara nabo igo no gwetanga kurwa asamabe abagendi baito bechipigipigi bonsi pia se county ya Nyamira inare gwanja asama sikania manene banje kubwatia machiko aliara ororo at least nali uranyolenga egakogera boda boda ne biashara na utabwatia machika se biashara onkagetenga na buranyolenga no na bantu ba nyumba mbakorage omweli oye kolenga namo numunyakerogo omokonye anene ase orobegore garwe township ya Keroka sirita Obadia Mireli nigo abekirekera luna chiburabure chichaba chikwanikirwa ime yomucho Keroka na nene chingakie basi ye timu ya Shabana ya Lekorete ime yorugongo rwagusi ticharingi na bwa matebonde bwense munabana boda boda na nekorwa se omuchojiga yendukolengana nera atebire parabona sector boda boda nigo banchete obusiani esegie yunigo twachire kubwati twanyorire nigo abantu bali barengesi ko bangote ya Sabana na yemo bali bange gweta bara bagote ya one time ekere twabwati buya twanyora abantu bangotera na kolete esegi bali batabwa iki stage ime ya Keroka bagoja bate nandons gotuye gosabo kwabera sali abete Keroka intuntuli maega yamabe etore maega yamaya gwake atore gavana itombu yamona se binda tokoreire andembu yamona samagendera toire goja se wodi yetu ya Chuni igingo ripoti rigetaseni kya ubwanje teke Getembe kurugega asumuchokero ko yurwa gatagati bwe county ya Kisii amane county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara magega yoko baso musunte hasegeka kemetie nyene batabwati stima igabanya kenyoro kialia chielime yewodie kerenyo ebunge ya North Mugirango besokire ku muronganiro kuborwa gwestima yo kulengana nabamenya baiga hebate rubuna he transform yo yarenge kwena numurero gwestima guchase binyore ebyo nigo bono ya rusetiwa ase bono bagendete gwitire michando nigo baruro kubolia ngo chase mu byumbe gwebunge yo musechu ashinyamoko kubaterana ni kampani ya Kenya Power heli hinyare ko kwene kibuna nkweranire e transform yo unenchire yemo yo kwegendelia na magimabo estima na beboleta binyore bya Nyanderema Liechieri Nyamalimba Masagia Gesweswe na Mutabe so they need their rights because they need what we call a transformer which was removed from here. So those people who removed the transformer to turn up very quickly. Asa malita ngor shem ongejo ndicho kore kenyoro kiali echieri. Estimate ya transformer ya iritu since January. Ntu anakora kurugesia kaire tu njana koira niwa. Atukumetinga insababu kia gerete transformer ya leko irua bakateba ngoronere ya lengoro ekaenda gikorosigu. Paka bona ntu anakoyero. Rieta ankor kuturbena nyage minyaboke. Bana
nigo twasumbokire sana muno botuko bwa rero iya chingoko chiane chitu nege simba chiabutorwe emetu ase eng'encho ya omosunte nabo bagosoka isiko ekiagera omogaka one iga ararete kare omwana amenyete egekana inche igo na bana abaibi nabo bamenyete isiko bakong'ura amatoke omosunte nabo agosoka etangoro kucho isi monyangi orina etinga twarenge gochia ng'ega iga bono etinga etokana magwagwa obwari twagende kerenyo abantu bandi batugwatia amagoro bakorigia ebesa batuma ebigibigi yabaretera obosie bono twachandekire maguta apandire ntokonyara kora tobeke ibeya tobwate chitaya bono chiri chiakare konye twebire twaruseti chinyasi igo natachi obokima egekora kwa twatumire estima igo natachi obokima ekero nkoruga ngatachi obokima ekero twaneria bana estima esababu ekogera bagatera ngochikoyera osibare twaganyire ngaki entambe gaki abantu ba media lero twanekera tutagete omweshimiwa Nyamoko asara igwe no mboga bana nyaribo no MC ongaro mori gienjera na giestime transformer yaitu toiranirigwe ri arenge gaiga egera abantu tokonyeke abaibi bagende gusumbwa abantu Kenya. Muraibi nsumuske William Ruto niga togiro kubwaterana ngati ensi ya Kenya munense ya Itari okana ime yense yo chinga kya chakire taro ya matuka tato sinse yo Ruto nigatera unense ya Kenya ne chikogendera kubwaterana nense yo asokone kibunango sire sector asokone ki Kenya nguskire mutwe asamagendero. A relationship that has been built on the basis of mutual respect, investment, trade, and sharing of opportunities that exist both in our country and here. Today, in my visit to Italy, we consolidate that position with a 3-year action plan that will give us greater impetus and momentum to be able to achieve more, expand our relationship, deepen our collaboration, and give more impact and meaning to the relationship between our two countries. We're very happy that Kenya is part of the first phase of the Matei Plan, which, in your own words, Madam Prime Minister, is a relationship that is mutually beneficial between Africa and Italy, between Kenya and your great country, that helps us to co-create solutions for the challenges that we have and to work in a manner that is mutually beneficial to all of us. I want to underscore the agreements that have been signed today in different parts, different places. I think so far 8 agreements have been signed on various aspects, grants, facilities, agreements, memoranda of understanding, showing the robust relationship between our two countries. Specifically to thank your government, Madam Prime Minister, for the grants extended to us on our arid and semi-arid areas, the grants extended to us for restoration of the Cherangani forest and other degraded lands, a grant expended to Kenya on peace and security for training of human capital in that space. I'm very also happy that subsequent to the visit of your Minister for Higher Education, today we have again signed another agreement on research, innovation, and sharing of training of high quality professionals to underwrite and undertake the development of both Italy and Kenya as part of Kenya's focus on how to move Kenya from where it is to the next. So roboturu manchumo rigere atanyo rumutumo komoke tukwirana tugende ne kyonga sinchira yoboikirano.
ine nugane techi stage chichi saisi au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units, chiema chechingencho au nibinde ebenge ase emega elia emeke nilia yaigatua gose elia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows emisengrekana nibinde ebenge twakire isimi ase enamba 0700-301-301 gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikose chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tuleboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsema ya Community and Online Working imiheskuru igaya keti nigotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero nkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwigeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moletu mwanu anyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwetrase chinamba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye iliwebekeri bagari lya asinsiga yokwerwanirira Karibu na inde umwanchomo rigereria magega yokorrekana asa matuka mange kwigerero kubwaterana kati ya kiama kia ODM amo na UDA nikabona mugavana we county ya Homabay Gladys Wanga arokanire kogenda maminja no kubwaterana kwiga ingoyo otimpira mache nijine chingwana habeire ga kubwatikana no kubwaterana ko Gladys atino Wanga oigoro tari wangorero inkeke kegenderete asa matuka mange omugavano yigani garekanire kuokoboko okubwaterana wekiama kia ODM amo na UDA inse yoboraiwa yomoraiwe nsomuske William Ruto amo na Nyagosira Raila Odinga oyorengo moraiwe kiama kia ODM abo babegeto koiwanoko tutakaa pale ndani ya broad based na kuelekea uchaguzi ujao
tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu wakae chini na rais wafanye negotiation ndio mwaka ujao tupate power. Kwa sababu hatuwezi kaa bila dini. Wewe Gachesa wewe, wachana na mambo ya ODM. Wachana na mambo ya ODM kabisa. Wewe chunga hiyo chama yako ya kijiji. Kurende asama tukabwangwiga mugavana wanga nigarolekanire kagukwana n'oburubunge asaruro kubolia gochiasebya mabinde gosika ekyama kya ODM asorongo rwa Nyanza. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "Uda!" we will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. This is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. Abange nigo barayichanere oyonere wanga oyikero kende orochikaine gochiakoba aso mustari mutwe gochikoba mokonyi bomurai wense nkeke gosenko bwatikana no mokonyo ye oyuge magwanga witige mirimo na gochiakurwanere kerogo kyobugamba na weterase kyama kya UDA nigo harachikomobwa asoba chole bonene bure bosio. This is what our party leader left us. We will defend our party. We will protect our party. Defending our party comes number one. We will defend our areas. We will make sure that our parliamentary strength is not reduced even by an inch. Ikati yabarai kurwa sorogongo rwa luo Nyanza igoba miriri borro homoroberio zoning yokurulibaga gochiase kiame moko beko murwanelio yomo asense meyemo. Hapa kwetu hatutaki hii maneno ya zoning. Mtu asikie hapa na zoning. We want total freedom. We want people to compete fairly so that the best candidate wins. Ati uniwachie mimi peke yangu ndio niende kwa mashindano. Hiyo hatutaki. Hii story ya zoning ni mbaya kwa sababu inapunguza demokrasia. Ko buligwa nigo kwa ruru cha sabasa kwene kibuna ngwetanga bali kurwa samagano yensemo yo kwa mere ya serikali gochiago korokorobekana kubatikana no komenta kwelilira mabuta haigeme yensi ya Kenya okwana sensemo ya Kolomani ikati yabasawo haterune serikali ni igendete kubekomukia bo kwene kibuna okianiriligo lelio asobya wo mwananchi kuhimiza vijana wetu wapuuzilie mbali wale wachochezi ambao tunawajua, wale wachochezi ambao badala ya kusaidia vijana kazi yao ni kuwatumia kama goons, wale ambao badala ya kusaidia vijana kama vile sisi tumekuja hapa kujumuika na vijana kwa michezo, kazi yao ni kuwapeleka barabarani, kuwapatia mihadarati na kuwapatia bangi. Sisi tunawaomba vijana wetu wawapuuze. Siku ya Jumanne watu waende kazini kama kawaida, kwa sababu sisi tuko nyuma ya rais wetu William Ruto ambaye sera yake ni maendeleo, sera yake ni kupeleka Kenya mbele, na sera yake ni kuhakikisha Wakenya wote wanaungana pamoja na kuweka tofauti zao za kisiasa na tofauti za kijamii na kikabila kando. Jua kwamba sio yeye ama sio sisi tuliosababisha bei ya mafuta kukurupuka katika soko la ulimwengu. Amechukua hatua za kuhakikisha kwamba angalau tunapata afueni kidogo kama wana Kenya. Na kando na zile hatua zote ambazo amezichukua, ni kumbusha wa Kenya ya kwamba wakati Rais William Ruto alichukua serikali mwaka 2022, alihakikisha jambo la kwanza analolifanya ni kudhibiti sarafu ya Kenya dhidi ya dola katika ulimwengu wa fulusi. Akichukua hatamu za uongozi, dola ilikuwa shilingi 168. Saa hizi dola ni shilingi 128 dhidi ya shilingi ya Kenya. Laiti azingelikuwa jitihada zake Rais William Ruto, saa hii kwa sababu tunatumia dola kununua mafuta, hata kando na hizi jitihada zote ambazo amezifanya kupunguza ushuru, bei ya mafuta Kenya ingekuwa zaidi ya shilingi 400-500. Kwa hivyo Rais William Ruto amezaidia sana kuhakikisha kwamba anadhibiti uchumi wetu wa Kenya, na pia
tunahamasisha Wakenya washike kura kwa wingi hapa Kakamega. Hao vijana wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Shinali pamoja na mimi, tumehakikisha ya kwamba wale wa kuregister kura wamefika hapa. Maafisa wanaidhinisha wale vijana ambao wanafaa kushika kura. Sono bochuru mwancho mulgeria nongo ikero mwelio bwa mwana mayaye kionga chinsenye chiabo na butuko elitana ne serious nyikundi ha sense meliu menyelio ni galingu birsoni makuli na gusabira twarubo tuko na boiko bulgeria burubia. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralio eliokolenta amontelio yamagenderero asamatukabulisio nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwaniriria bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi.